Кавказ фашисттӕй суӕгъд кӕныныл тохы 80 азмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом равдыст. Экспозициимӕ базонгӕ уӕвынмӕ ӕрбацыд 100 студенты бӕрц. Уыдонӕй дыууынӕй фылдӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты къамтимӕ ӕмӕ уыцы рӕстӕджы документтимӕ. 75 боны дӕргъы цы карз тох цыд, уый фенӕн ис графикӕйы хуызы. Равдысттӕ ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодтой архивты. Йӕ сӕйраг нысан – фӕсивӕды Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнын. Если сегодня кто-то узнал для себя новое, новые грани таланта, подвига, личности этих людей, то я буду просто счастлива. Поэтому я от всей души хочу вот всем вам пожелать, чтобы вы погрузились в эти глубины. Равдыст бацӕттӕ кӕныны хъӕппӕрис разынд историйы ӕмӕ журналистикӕйы факультетты декантӕм. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ фидӕны скӕндзысты бынативгӕ равдыст. Ӕвдисдзысты йӕ регионы ахуырадон уагдӕтты. Райсом та Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацӕудзӕн Кавказ фашисттӕй суӕгъд кӕныныл тохимӕ баст наукон-практикон конференци. Мы очень благодарны Российскому историческому обществу, Фонду истории Отечества и Всероссийскому обществу знания за поддержку нашей инициативы. И сегодняшняя выставка – это такой небольшой пока вклад вот в ту большую работу, которую необходимо вести, непременно надо вести ее и в учебных заведениях, и во всевозможных организациях. Почему? Потому что сегодня мы получаем огромное количество фейковой информации, где недруги России пытаются перевернуть пирамиду, поставить ее с ног на голову и противостоять этому как? Только вот так.